Je change ici de maître pour dissiper en moi l'amertume. Les choses sont comme elles sont. Le détail n'est pas l'important. L'homme apprendra, c'est sûr, à faire à jamais régner le beau temps, mais ne suis-je pas le maître de mes mots? Qu'est-ce que j'attends pour en chasser ce qui n'est pas cet immense bonheur posthume? Il fait un soleil si grand que de tous les côtés aujourd'hui, le lavis semble tout déteint, dans les vents parler d'un mahjong. Et la route n'est qu'un bourdon, le ciel l'ébranlement d'un gong. Il me plaît que mon vers se mette à la taille des chaises longues, et le cheval prenne ce pas où son cavalier le réduit. Il me plaît d'entendre un bras d'homme frapper sur le bois ou la pierre, qui fabrique des pieux peut-être, ou c'est quelque chose qu'il cloue. Il me plaît que le chien dans la colline aboie, et que la roue au fond du chemin bas grince, et que les toits soient roux, que le cerf sur les coteaux fasse poudroyer la lumière. Il y a des jarres de couleurs au pied des hauts bouquets de joncs, des palissades que le jour rend aussi roses que le sol. Les demeures négligemment qui tiennent leur pain parasol, et sur la musique des murs étages, do, ré, mi, fa, sol. Dans le désordre végétal, l'envol gris perle des pigeons. La mer au loin, dans les vallons, où le regard s'enfonce, par les sentes là-bas vers des romans qu'on n'aura jamais lus. L'automne a jalonné l'effacement des pas dans les talus, passant léger, amant furtif, que rien ne dénoncera plus, une fois l'escalier de la maison recouvert par les ronces. Puis, par les brumes des monts bleus que perce un regard d'épervier, on voit dans le feu blanc se soulever une épaule de glace, tout au fond du paysage, où la nuit et la terre s'enlacent. Et d'ici, je contemple l'Alpe, et sur mes cheveux, ma main passe, car c'est la saison qu'à l'envers montre ses feuilles l'olivier. Et les platanes, avec qui dans les feuilles joue-t-il aux cartes? Est-ce avec vous, beaux amoureux, sur les bancs assis, les premiers? Le froid vers 5 heures qui vient, fait-il moins que vous, vous aimiez? De quoi peuvent bien vous parler dans l'ombre tout bas les palmiers? Et quel chiffre nous dit la vigne avec ses doigts nus qu'elle écarte? J'ai vu ce couple au déclin du jour, je ne sais dans quel quartier. Nous avions fait un détour au-dessus de Nice, avec la voiture. La ville mauve en bas allumait peu à peu ses devantures. Ses enfants se tenaient par la main comme sur une peinture. Histoire de les regarder, je me serais arrêté volontiers. Il n'y avait dans ce spectacle rien que de très ordinaire. Ils étaient seuls, ils ne se parlaient pas, ne bougeant pas, rêvant. Ils écoutaient leur cœur à distance et n'allaient point au-devant. La place était vide autour d'eux, il n'y remuait que le vent. Et l'auto n'a pas ralenti. Les phares sur les murs tournèrent, tout le pêle-mêle de la côte et les femmes qui parlent haut, les motos dans la rue étroite et les œillets chez les fleuristes, les postes blancs d'essence au bord des routes, remplaçant les Christ, l'agence immobilière avec son triste assortiment lettriste, dans le va-et-vient le tohu-bohu, le boucan, le chaos, les fruits confits et les tea rooms, les autocars, les antiquaires, les gens d'ici, les gens d'ailleurs, qu'est-ce comptent-ils, qu'est-ce qu'ils croient? Ces trop beaux garçons des trottoirs ont l'œil rond des oiseaux de proie, qu'a fui ce gros homme blafard, qu'il ait toujours l'air d'avoir froid. Ô moderne, Robert Macaire, entre Rotterdam et Le Caire, Miramar et Bellavistas, ce langage au goût des putains, palais Louis XV, immeuble peint, balcon d'azur à colonnettes, beau monde, où si tout est à vendre à des conditions honnêtes,
c'est toujours service compris pour cet univers à sonnettes. Il suffit de 2 enfants rencontrés et tout cela s'éteint, s'efface, et perd avec la nuit son semblant d'insolence. Il ne reste à mes yeux que ce lieu banal, que cette avenue, ce banc près des maisons blanches au soir tombant. 2 inconnus. Il ne reste à mon cœur que l'entrelac de ses mains ingénues, ces 2 mains nues. Il ne reste à ma lèvre enfin que ce silence, comme une promesse tenue.